So you no fit trust me? You dey forbid am to trust me? Just leave the money for me. You no fit just leave this money for me, come house in the evening, come collect your own? So you know, you never reach to trust me since when me and you don dey. You no fit trust me? Jojo, where's the money? I no understand. Where's the money now? No be me and you hold this money just now? See wetin your greediness don cause. Eh? Money wey we manage hustle come. Eh? Now see, the money no dey again. We don lost everything. Na so hunger go kill me today. Hi! Leave this money na, Magnus. Leave this money. Why I go leave the money? Money wey me and you see the same time. Say na money wey be say na me first see am. Na we see am the same time. Why I go leave the money? Money wey I pick for ground just now, you say na me and you see am. Yes, na me and you see am the same time. Magnus. Okay, see wetin go happen. We go split this money. Eh? I go take 300, then I go give you 200, shikena. For wetin? Eh? So you dey follow me drag this money? You know where I from? If I leave this money for you now, you fit go turn to goat or yam. You no even better say person turn to goat. You know, even right now sef, goat dey expensive pass human being. As e be so, I dey hungry. I need this money, make I go chop. No, you don see me wey don chop belle full now. You say I want to leave this money, na me first see am. Leave this money o. See, respect your old age. Respect your old age, I don dey tell you now. E better say you know say I no be your mate. So e better say you respect yourself, leave this money for me. This one wey you dey open eye. You see this open eye? You no go shake me. You see this money? If I leave this money, if I leave this money, make I bend. If I leave this money, in fact, make I turn to stone for here. I no try am. Ah, yeah. No be only stone. You can even turn to yam or sand. No, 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 no. Manna from heaven wey I just speak now, when I wan go chop. Now you dey open eye for me. I even gree say I go give you 200 naira. Take 300, you dey. Na God go punish you. No, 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 Jojo, see, you don pass this thing wey we dey do. Make we just use this money go chop. Wetin you wan buy? At least two cups of rice is 300. Then we go use the remaining 200 buy crayfish, buy pepper, then buy tomatoes. Where we go cook am? For your house now. You no get house? Jojo, I no get gas. I no get gas. Eh, na the same thing with my own. I no get gas. I no get gas. No, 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 no. Okay. Make we go buy soup from the woman, that yellow woman shop. Then we go buy fufu take eat am. You wan buy am for where? For that yellow woman shop now. That one wey dey junction? Yeah. Now you wan go buy? The woman food dey sweet. Sweet wetin? Sweet fire. You never hear wetin everybody dey talk? Say that woman dey use her food dey collect people destiny. Once you chop her food, fiam, your destiny na pew. That one na lie. Na rumor. Na rumor. Rumor. No wonder why your life dey like this. Na that woman food na you dey chop. Na im make your life dey like this. Jojo, no insult me o because of ordinary 500. Oh, na ordinary. What do you mean? Oh, na ordinary 500. Na you no fit leave am for me. I know your plans. E no go work. You wan make me vex, make I for leave the money for you, abi? E no go work. E no go work. So you no wan leave this one? I no go leave am. Okay, see wetin go happen. This money now, give to Caesar what is Caesar's, give to God what is God. You go use this money now, go split am into two. You take your 250, I take my 250, everybody go. E better like that. E better like that. E better like that. No, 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 no. go, you suppose leave am. Ah, yeah, me go leave money for you. You wey never chop. Abeg, who dey here? Na me dey, wetin una wan buy? Abeg, no vex. We no wan buy anything. We wan know whether you go fit help us split this 500 naira into two. Change no dey, change no dey. Change no dey. If person wan buy something now, change go come outside. Okay now. Buy now. I tell you say I wan buy anything. No, no, no. I say if person wan buy. You no be person. You no be person. Me, I no get any plan to buy anything. All I know be say my money go complete. Dimpa be you. You know say as I dey look you, if person dey pass now hear where you dey talk, all I know be say I want my money to complete. You go think say you get one work wey you do wey they wan pay you. You no know say na money wey we put for ground. Na you know, mind no gree you leave am for me. Jojo, na you get your mouth. Anything wey you like, talk. All I know be say you go give me my money completely. Gaskiya. Okpo. Make we dey go now, make we dey find change dey go. Anywhere wey we see change today, we go manage am. Jesus! No, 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 no. Oya na. I say I want peace. No be peace, I wan follow you peace. You wan follow me peace? Yes. As wetin? No be wetin you get I get. Oya na. No be wetin you get I get, my own dey different. Wetin I carry na odogwu. Na wetin I carry na im be the real odogwu. You wan take my own compare this your tiny tiny thing wey be like my finger. Photo. Jojo, I don tell you before, na you get your mouth. These tricks wey you dey play now, make I for leave this money for you. You wan play me wayo, make I for leave this money for you. You no go work. No, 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 no. Jesus is Lord. See, I don tire. I don tire. Why people wicked like this? Why they no fit just change this money for us, make all this stress end? See wetin go happen now. See, we've come a long way. You understand me? Eh? We've known each other for long. You see, this money now no fit come in between us. Our relationship don strong well well, wey be say small thing no suppose come between us. So just dey tell you. I wonder why you come dey do like say you value this money pass our friendship. Lie lie. How I wan take value 500 naira pass our friendship? Do you know what we've been through together? No be me and you since for the life. E good as you come dey get your sense back. Okay, now that we've reconciled, we're on the same page now. Can you leave this money for me? See, no, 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 no be say you wan leave the money for me. As e be say we no fit find change, just leave am with me. Make I carry am go. Then later you go come my house in the evening, come collect your 250 naira. Read my lips. N-O. No. So you no fit trust me? You dey forbid am to trust me? Just leave the money for me. You no fit just leave this money for me, come house in the evening, come collect your own? No. So you know, you never reach to trust me since when me and you don dey. You no fit trust me? Jojo, where's the money? I no understand. Where's the money now? No be me and you hold this money just now? Hey! Wait! Hey! Na this girl. Na this girl collect this money. Hey! This girl don collect our money. Oh, you see, eh? See wetin your greediness don cause. Money wey we manage hustle come. Eh? Now see, the money no dey again. We don lost everything. Na so hunger go kill me today. What big nyash cannot do in this life? It does not exist. All right, my people, as you know, my name is Thank God Kenechukwu Anozie, Mr. Jojo. Please, I beg you all, my family, friends, and fans, subscribe to AA Nolly Movies. This is the exact place where you find your interesting, intriguing movies. Movies that will sure get you glued at the edge of your seat. And trust me, you will like it. You gonna like it. Please don't fail to click on the notification button to get notified each time we have a new movie. Do that and thank me later. One love.